Emirimo gw'okuteera amatafaari hamwe na n'okutimba omushenyi obwahati niyo erikukirayo kukorerwa aha mugyera Rwizi bwanyima y'amaizi omu mugyera ogwo kutandika kwoma. Emyanya ei emirimo egi erikukorerwamu tibatwikiriize kukwatamu ebishushani ahabw'okutwekyengyera, abandi ku bareebire za kamera zaitu baatandika kweshereka. Abakugu omu by'obuhangwa bw'ensi nibagamba ngu emirimo egi erikweyongyera kukorerwa aha mugyera Rwizi ekyendeereza omubaro gw'ebinyamaishwa ebirikutuura omu rwizi nk'ebyenyanja, esonzi, ebikyere hamwe n'ebindi. Habaireho okukyendera munonga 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 kw'eby'okushoha omu mugyera gwa emi migyera yoona. Nibatega entukuru onyine aha muheru baija na busha. Abandi bakaba bakozesa amarobo aga ag'okukwata ebyenyanja ebihango. Asigaye asetingire amarobo nka 30 omu myanya n'emyanya, aha muheru yaaza kuteguura ashanga amarobo ge goona nigamureeba. Mbwenu habaireho okukyendera kwo munonga munonga. Jeconius Musingwire, omukugu omu by'obuhangwa bw'ensi kandi owaabaireho maneja wa NEMA omuri Burengyerwa-izooba naayongyera kugamba aha nshonga egi. Ekindi, okwihayo ogwo mushenyi oguri ahansi y'amaizi nikuba kwataahataaha omu by'obuhangwa na muno muno ebintu ebituura omu maizi. Omushwenyi ogu nimwo obutagatsi, eby'enyanja, enshonzi, ahu bukwiha obutagatsi byaheza kuteera amahuri, amahuri gakarahuka kurugamu eby'enyanja nari eshonzi ento. Mbwenu obuzaariro bw'ebyo ebinyamaishwa ebituura omu maizi nibiba byahwaho. Ahabw'okuba turiyo nitureeba abantu nibombeka haihi n'omugyera, turiyo nitureeba abantu nibatimba omushenyi omu mugyera kandi obwo Mbarara twine ekizibu ky'amaizi ahabw'okuba Mbarara tumazire almost omwezi gwona turikuronda amaizi g'okunywa gatuburiine, ag'okunaaba baingi tubaire nituza omu tawuni tutanaabire ahabw'okubura amaizi. Kwonka ku turikureeba NEMA tefiireyo munonga aha kuprotectinga omugyera gwa Rwizi n'ekintu ekikumaramu amaani. Watimbaho oti, ku okumara kutimba, amaizi aga agakubaasa kuba nigaraba omu nanka omu rwizi, omu rwizi omu nanka omu mugyera, hati ganga kugyenda gangaza ogahagurira omuhanda hati oshanga gaguma nigencroachinga eitaka. Hati oshanga orusha ninga shi omwanya space y'orwizi ninga shi y'omugyera yaguma neyeyongyera, neyeyongyera, neyeyongyera. The next day noza kweshanga wahika omu nju yaawe. Kwonka shi abanema n'abeebembezi bo bakozireho ki? Nema ekaremwa kare ahabw'okuba ba nema bo nibadiiringa n'omworo, omunaku iwe omanye ngu nema niwe orikwenda, omugaiga nema temuriho. Tukagira ngu hariho za fakitori ezirikunaga obubi na suwegi omu ruva rwizi fakitori nibazimanya tukazihandiika amaziina. Aba nema hariho abantu abu bahaire notices, hariho abantu abu batwire omu kooti, hariho abantu abatwire omu omuri Mbarara city. Mbwenu eki mureebire nikiba Kampala mukimanye ngu n'aha mpa nikiija kubaho. Eky'okubanza, nitwenda abakiine obushoboorozi bw'okuta amateeka omu nkora aha gavumenti z'ebyanga, aha kitongore kya NEMA, aha minisitule y'amaizi n'eby'obuhangwa bongyeremu amaani. Omuhururite ya Vision Group ey'okurwanirira eby'obuhangwa bw'ensi hamwe n'empinduka y'obwire, nitwija kukwongyera kukworeka endiijo mirimo omu rurembo Mbarara erikweyongyera kushiisha eby'obuhangwa bw'ensi haihi n'omugyera Rwizi. Ahabwa TV West, ndi Elias Rutigusa.